lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèni lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø tiq Gvray mòngkà kv́mnøt tvrà dang nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt taq Gvray mòngkà ciqrì tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni vrá nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 31 kèní 46 vyv̀ng dv̀ngchè vwv́l lò we mòngkà vzv̀ng tāshìlv́m wàí. Vsvng angcè pè nø angò brìmbrìm shór dvgùng vdòng taq muqlàng dvzv́rrì shvngbe nvng tiqdø di daq kvt ang nø pùngbvng ngòl we ang koqkv́m rúngtvng taq rùng longe. Wekvt vsvng dvcì vrv̀m shvngbe nø ang mv́rdv̀ng svng dvkøm vtnòe. Vyv̀ng roqshúí vyv̀ngrì nvng dv̀ngchèrì rvwìng ngò padø angí angmaq svng taqpv̀n rvwìng lú ngòe. Wekvt angí vyv̀ngrì svng nø ang vbv̀ngpà, dv̀ngchèrì svng nø ang vgwépà ship lú ngòe. Wekvt koqkv́m pèí ang vbv̀ngpà v̄lrì svng v̄l lú ngò we nø ngà vpèí zi we èshøt ègv̀n èlúnnøng rì namaq nø rvgaq angké shvzøng dv́ng yà ngà ni kèní namaq dvpvt dvgǿshaq í we móngdàn zaqshøp tèpvtshì rá nø kadø íe wani ngà svríshø̀ng dvgvp namaqí ngà svng shèv́m yv̀ngshà, ngà bál dvgvp namaqí ngà svng shèaq yv̀ngshà, ngà zaqlè wv́ngshø̀ng dvgvp namaqí nà to yv̀ngshà, gwálv́m màdv́ng dvgvp namaqí dègwá yv̀ngshà, ngà zang dvgvp namaqí nà cún yv̀ngshà, ngà tungrung dvgvp namaqí ètin yv̀ngshà v̄l lú ngòe. Wekvt døngman rìí ang svng vtà ngò nø, Vkàngpèá, nà svrí èshì we yàngè nø kadvgvp shèv́m yv̀ngshà ma? Nà tì èbál ke kadvgvp shèaq yv̀ngshà ma? Nà zaqlè èwáshì ke kadvgvp vto yv̀ngshà ma? Gwálv́m mènàdá ke kadvgvp dègwá yv̀ngshà ma? Vrá nà èza we mv-í nìnø tung taq èrúng we svng yàngì nø kadvgvp nà svng tin yv̀ngshà ma? Wa longe. Wekvt koqkv́m pèí vtà ngò nø, ngàí namaq svng v̄lvt nìni ngà vnvm vchvng yarì dvhø̀ taq cv́m vtvng we tiq gǿ svng namaqí èwáā yv̀ngshà dv́ngte nø namaqí ngà svng èwáā yv̀ngshà we ni íe v̄l lú ngòe wae. Dèni Kàngpè Yesuí nø nøngmaq shvngbe kaq nøt mv́ng shv̀llv́m tvrà dang svng dvtanshàì we íe. Nøngmaq nø shvla we dang svng shø̀n ìe, cv̀n ìe, jò dø dvtú we dang cv̀nlv́m, tálv́m, nøtlø̀m nøtshòlv́m vchvk mvdøng íe. Gvray nø nøngmaq svng dvshà we vsvng rìò mv̀rshv̀m nvng tiqdvtvng nøngmaq kaq ang nvng tiqdø vl dvzv́l mvyǿ we íe. Nøngmaq ni vrv̀m cúnshàì we lvpat taq Kàngpè Yesu Kristuí cv́n dvgøm cv́nshì dø nøngmaq gø cv̀nshàì nø rvmnvng rvmboqrì dvpvt rvtø̀ lushàì mvrézā dvbvngkélv́m Gvray kaq vlǿmshàì nø jejú gømpaq røtshìlv́m wàí wa nø shvt we kaq íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq Gvray wur taq. tø̀m lolv́m nà tø̀l lúe í ma. Angkvkvm vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø̄ò we shèlóng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshaq gvray wur taq. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̀l lúe í ma. Èkvm nø nvnvpshì rá rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̀l lúe í ma. Rá vtvng dvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̀l lúe í ma. Alang rvtø̀ taq nø cìcè nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkàrì svng tashìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì v́m aq nvtshì we rvtø̄ nár pungà ni vrv̀m taq Kàngpè Yesu wurgáng gvwàn vjú røtshì we taq kàgo 14 lòng vl we svng dvtit tvlēlv́m íe. V́m aq vnvtshì we wa we taq v́m aq vnvtshì we svng wa shø̀n mvyǿ we mví. Vdèò vjv́ng laq yarì shvngbe vnvtshìlv́m lòng svng gø shø̀n mvyǿ we íe. V́m aq vnvtshì we rvtø̄ nár pungà ni vrv̀m Vkàngpè Yesu wurgáng baqshì we taq nárà 14 yv́ng vjú røt í nø Vkàngpè Yesuò dvshà mvhøt lòng svng dvdvm vjv́ng vjú røtshì we íe. Nárà tiq taq Kàngpè Yesu svng shvmv́nglv́m rvt Pilat wur taq tvlēò we dv́ng. Nárà vní taq Kàngpè Yesuí wurgáng baqò we dv́ng. Nárà vshø̀m taq Kàngpè Yesu wurgáng baqshì tvrà taq nv́mbat tiq vtúng we dv́ng. Nárà bì taq Kàngpè Yesu nvng angmè Maria tvrà yv́ng vhúm we dv́ng. Nárà pungwà taq cø̀l cèrìí Simon Siriniu svng Vkàngpè Yesu tvlē wurgáng baq dvzá rò we dv́ng. Nárà vchuq taq Weronika tǿò we svmaré tiqmèí Vkàngpè Yesu mv́r svng pàjit ní shøqò we dv́ng. Nárà shvngøt taq Kàngpè Yesu vní baq wa baq vtúng we dv́ng. Nárà vshvt taq Yerusalem myuq svmaré rì Kàngpè Yesu mèpvng cv̀n nø Vkàngpè dvpvt ngø̀ we dv́ng. Nárà dvgø̀ taq Vkàngpè Yesu shø̀mbaq wa baq vtúng we dv́ng. Nárà 10 taq Vkàngpè Yesuò gúnggwá chutā we dv́ng. Nárà 11 taq shv̀mshìí wur hí taq vtaqò we dv́ng. Nárà 12 taq Vkàngpè Yesu wurgáng mvdv̀m gønshaq dvbúmshì we dv́ng. Nárà 13 taq Vkàngpè Yesu vnvng svng wurgáng mvdv̀m kèní lùò nø vmè Maria svng tvlēò we dv́ng. Nárà 14 taq Vkàngpè Yesuò vnvng svng kúmò we dv́ng. Ya 14 lòng íe. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tìu taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywa tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rwàng shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng pàmvrá. jàlá yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèní dèyà bø̀nbung mvnshì. Nv̀m dø zv́m tø̄ rèí. Kàó Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kv́ng pè vzòng lv́m nø nøngmaqshv̀ng nø mèlaq wáshì nì rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Shvlé bvnà vshì ròe là angní yuràí nvlv́n nvshà. Kàng Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m nø svng shøtøng mòngkà vdóng. Kv́ng pè vzòng lv́m nø nøngmaqshv̀ng nø mèlaq wáshì nì rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Shvngbe bvnà vshì ròe wà angní yuràí nvlv́n nvshà. Kv́ng pè vzòng lv́m nø nøngmaqshv̀ng nø mèlaq wáshì nì rvgaq laqyà rvgaq bv̀nlì. Shvlé bvnà vshì ròe wà angní yuràí nvlv́n nvshà. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng kvp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Vzv̀nglvp tvrà mvngà, ngà tiq gø wa bø̀n mvtà, nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvtrì dvhø̀, màtv̀l màyvp màlìng dø, mànøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀, nøt shèlø̀m mànà bø̀mà, shànshér pvlacè, nà svng tvlé.